تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. مرحبا بكم من جديد ومع درس جديد في سلسلة دروس اللغة الفرنسية. Aujourd'hui, on va étudier une autre leçon de conjugaison s'intitule les modes du verbe. Donc اليوم غنطرقوا للدرس ديال الكونجيغيزون اللي هو العنوان ديالو هو les modes du verbe يعني صيغ الفعل. Donc on commence. Donc, partons d'un exemple suivant. Mourad, on commence par la première phrase. Mourad lit le texte. Donc, Mourad lit le texte est une phrase comporte le sujet, le verbe et le complément. Donc, le sujet ou le fa'il هو Mourad. Le verbe l'air اللي مكونجيغي في le présent lit يعني يقرأ الناس. Donc le texte c'est un complément d'objet direct يعني مفعول به مباشر parce que il est attaché sans يعني aucun préposition entre le verbe et le complément. Et aussi on pose la question Mourad lit quoi? Mourad lit le texte. Donc c'est un complément d'objet direct. Donc le mode le verbe c'est le mode indicatif. Donc les temps de l'indicatif كاين le présent, le futur simple, le passé composé, donc l'imparfait, etc. Ce sont des temps indicatifs. يعني l'indicatif يعني الدلالية يعني فيها كيكون الفعل يعني واقعي, l'action est réelle. Donc on passe à la deuxième phrase. Mourad lirait le texte. Donc عندنا la terminaison ديال le verbe اللي هو lire عندنا a été يعني هذه la terminaison ديال le conditionnel. donc يعني غنعرفوا كيفاش نكونجوغيو les verbes ديال premier groupe, deuxième groupe et troisième groupe في le conditionnel. يعني غيكون موضوع يعني في حلقات أخرى يعني في هذا الصدد. donc هذا لو مود اللي هو لو كونديسيونيل كنستعملوه ملي كيكون الحدث يعني لاكسيون بو سو رياليزي ou bien ne pas se réaliser يعني أن لاكسيون يقدر يتحقق ويقدر ما يتحققش. هذا هو لو كونديسيونيل. بالنسبة لا فراز سويفون لي لو تكست كنقول لك اقرأ النص. لي لو تكست يعني je donne un ordre ou bien un conseil. هذا لو مود s'appelle l'impératif يعني الأمري يعني صيغة الأمر. كان أمر بشي حاجة donc on donne un ordre ou bien un conseil كنعطي واحد الأمر أو لا واحد النصيحة. donc بالنسبة la quatrième phrase lire le texte. lire كنشوفو يعني lire ما تكونجيغاش. هاد le mode كيتسمى l'infinitif يعني ما كيتكونجيغاش. le verbe n'est pas conjugué. donc بالنسبة la phrase suivante en lisant le texte Mourad serait يعني كنقراو التكست كتقرا التكست ومراد كيضحك يعني دونك هاد لو مود كيتسمى لو بارتيسيب ليزون فيه جوج كيكون ليزون وكيكون ليزي. دونك كاين لو بارتيسيب بريزون وكاين لو بارتيسيب باسي. donc la dernière phrase je veux que tu lises le texte. je veux que tu lises le texte يعني في هذا لو مود كيكون مسبوق بكو. je veux que tu lises le texte يعني ما كرهتش ولا أريد أن تقرأ النص يعني donc on souhaite que l'action de la lecture se réalise يعني أننا كنتمناو يعني في هذا لو مود ديال كيتسمى لو سبجونكتيف يعني صيغة النصب الفعل كيكون فيها التمني ديال وقوع الفعل أو وقوع الحدث. on souhaite que l'action se réalise. donc pour résumer يعني هادشي اللي شفنا en français il y a 6 modes du verbe كاينين 6 ديال الصيغ. les modes du verbe sont l'indicatif يعني كيكون l'action réelle par exemple je chante أنا أغني. كاين le conditionnel اللي فيه كيكون l'action peut se réaliser
ou bien ne pas se réaliser يعني يقدر يتحقق ولا يقدر ما يتحققش هذا كتسمى le conditionnel فيه de temps le conditionnel présent et le conditionnel passé بالنسبة للسبجونكتيف يعني لو سبجونكتيف كيكون فيها التمني او لا الرغبة في ان يعني لاكسيون يتحقق دونك بحال كو جو شونت بالنسبة للامبيراتيف هذا كيتعلق ب يعني اعطاء واحد الامر اون دون ان اوردر او بيان ان كونساي بحال شونت شونت بحال لير لو تكست لي لو تكست لو بارتيسيب le participe fait deux, le participe présent et le participe passé. كاين chantant ou كاين chanter par exemple. Ou كاين le mode يعني dernier, le dernier c'est l'infinitif. يعني فاش كيكون le verbe n'est pas conjugué. Donc pour la terminaison du verbe يعني أن النهاية ديال الفعل comporte كتحمل des informations كتحمل يعني معلومات sur le mode يعني أن يعني باش كنعرفوا لو مود كنعرفوه بلا تيرمينيزون ديال لو فيرب مثلا بحال شونتوري شونتوري يعني كنشوفوا لو راديكال ديال لو فيرب بلس لا تيرمينيزون ديالو في لو فيرب اللي هي او ار كاينه وزدنا عليه ا اي هي لا تيرمينيزون ديال لو فيتور سامبل يعني في لو بروميير بيرسونيل جو. Donc c'est le mode indicatif parce que le futur simple ou mode indicatif. Donc on passe maintenant à des exercices d'application. Donc l'exercice 1 indique le mode des verbes en gras dans 6 phrases. يعني قال لك نبينوا يعني le mode ديال les verbes اللي هما en gras يعني اللي مكتوبين بخط عريض يعني بخط عريض في هاد الجمل. Donc la première phrase je viendrai sûrement demain. Je viendrai sûrement demain. Je viendrai sûrement demain يعني غنجي غدا بالتأكيد. Je viendrai كنشوفوا le verbe viendrai la terminaison ديالو هي ai donc il y a la terminaison ديال le futur simple donc le mode ديالو هو le mode indicatif. بالنسبة la deuxième phrase si tu veux réussir révise tes leçons. إلا بغيتي تنجح سي يعني le conditionnel سي سي ماشي le conditionnel عفوا si tu veux réussir révise tes leçons. donc بالنسبة vous si tu veux هذا c'est le présent le verbe vouloir si tu veux إلا بغيتي تنجح révise tes leçons. donc il y a deux verbes كاين vous اللي هو le verbe vouloir وكاين réussir اللي هو un infinitif. بالنسبة ل vous يعني conjugué في le présent vouloir je vous tu vous il veut nous voulons vous voulez ils veulent. donc يعني conjugué في le présent donc c'est un donc le mode c'est un indicatif. بالنسبة ل réussir حتى هو في l'infinitif donc c'est un mode infinitif. donc on passe à la troisième phrase il marche en chantant. donc كاين le verbe marche et chantant. بالنسبة ل marche la terminaison ديالو هي e à la fin donc le présent يعني conjugué في le présent donc le mode c'est un indicatif. بالنسبة ل chantant هو le participe يعني mode ديال le participe. بالنسبة ل la quatrième phrase je souhaite qu'il vienne كنتمنى يجي. donc إلا شفتو يعني كاين le verbe souhaiter conjugué في le présent la terminaison ديالو à la fin هي e في le personnel je donc le mode هو l'indicatif وكاين qu'il vienne مسبوقة بكو. donc كنقولوا أن كنتمنى غدا تجي يعني قلنا فاش كيكون يعني التمني هو le subjonctif وكيكون بادي بكو. donc vienne يعني conjugué في le subjonctif donc le mode ديالو هو le subjonctif. donc بالنسبة la cinquième phrase il arriverait
peut-être ce soir. يقدر يجي هاد العشية. Donc arriverait إلا شفتو يعني la terminaison ديالو a été في il donc هذا le conditionnel présent. Donc le mode هو le conditionnel. بالنسبة لا dernière phrase il faut que nous construisions un pont. يعني من الواجب يجب بأننا نبنيو الجسر. يعني un pont هو الجسر. دونك إلا شفتو لو فيرب يعني اون غرا هو construision. دونك سابقاه que nous construisions. دونك كنهضرو هنا على لو سوبجونكتيف يعني التمني on souhaite que l'action se réalise. دونك من الواجب أننا نبنيو يعني الجسر كنتمناو نبنيوه. دونك هذا سي لو مود ديال لو سوبجونكتيف. دونك فوالا لا كوريكسيون ديال هاد ليكزارسيس. دونك وصلنا لافان ديال الفيديو. ما تنساوش يعني تشتركوا في القناة ديالو باش تدعمونا باش نستمروا في تقديم الدروس. وشكرا لكم جميعا والسلام عليكم.